Nitak pha. Toupa'n hun hoih tak hon pia. Tanchin hoih om kei leh chu, hiai zawn laka ding kha hetlou di chih kha ka chiang mahmah mai a maw. Huai chiangin a, hiai i thugentu di pan kha, a hun manpha tak mai hon khenkhia ka chi ding a. Pathian thu chu i start khak leh gen di bei lou ahi a mahleh. Hilele huai kawmkal a kei a di hon khetkhiak ka sak ka chih chiang a, thupi ka sa, ama tung a leh kipahthu ka gen a. Tu zingkal a hon phone in kha, a langkhat a ka phur mahmah na, ka huphurhna mahmah khat leh om a, ziak chu kum 30 tunglam te chiangin hon thei chiang mahmah di nei ve ua. Tou thumna nei a Toupa hon thei chiang lou te laka va gen di ka hi chia, kuamah hon gingta tuan lou di chia, bang lou di ka hiam chia thumna nei zen ka hi chu. Ahihleh ka thil tuah khat, nikum kum masa 2024 a ka thil tuah khat ka lungsim a hong kilang a, huai chu ki ensak ding a damdawi lam a ka pai ua leh, ka lawmte nu khat khat toh bazar a kituak kha ve ua. Ka kituak ua leh aman a leh, "Are Lal, nang la na hi a?" Chin chin, bazar lai a mi omna lak chilou, hallelujah chi, amen chi, kikou ta mai zen. A zum a zum huai kiang a te khoi non en diam duam. Zum a zum huai. Hilele huai zawn a ka lungsim a om chu, bangmah gen kei leng leh, ka lawmpa tung a, a tapa tung a lametna pe dia gingta ka hi chu. Huai dan in a, ken a hiai zawn a kong din khiak himhim in a leh kuate hiam a ding a lametna pe thei ahi, chih ka theih ziak a hong ding ka hi a. Huai ban a, mihing itna in hon ban pha nawnlou. Mihing midang gen kei, kei leh kei leh ki-it nawnlou khop a ka om lai a, Pathian itna in hon bat phak dan thu hon gen sawm ka hi maw. Huai, hiai Pearson khua piang in, den in a ka pu Hau in a saupi hon gen ta. Hiai zawn a khanglian in hilele, piching kai di kuan a kha khamtheih a hong kizang kha maw. Ka mak dan chu mi toh kibang lou. Min zu a dawn ua leh zu dawn kinken un chin, zu ngol vei khong ai chia om toutou. Ken zu ka dawn leh zu duah duh. Number 4 ka va hih khak leh la duah duh zel. Ka hih hih duh mai. Khat a leh om kinken theilou chia om mai ka hi chu. Huchia kum 18 khong kong phak a kipan hong vakvai tou ta ka hi chu. Hong vakvai taktak hilele, khamtheihte, zu dawnte ka hamphatna mahmah uh chu, kem hiam chialpi hiam om a leh, hong kisawl lut, hong kisawl lut in chin, Pathian thu va kingai ngai ve. Huchi kawmkal a kha deihsakna tang in, 2005 kum in a Tuibuang a Hallelujah kem a, hiai Pu Haute deihsakna mah khong toh amah speaker, heutunu Lalliankim toh hihna huai zawn a va tel in, va piangthak. Pathian hon itna bel huai zawn a thei chiang mahmah, hotdam ka hih lam leh kithei chiang kei ve. Pathian sapna aw leh za chiang. Hilele huai khit nung kum khat kum nih nung a kha kei deihtelna zawn a type a kong vak mang tak a, Pathian toh kong kinungdelh taktak uh chu hak thou ahi aw. New Bazar, Axis Bank mai a giak sawt pen hi dia kigingta kei ve. Ni thum ni li khong an ne lou a ka om hun om. Sum neilou leh hilou hilele, sum sang a, an sang a poimoh zaw om tai chiang a maw. I gilkial lamlam leh kingaihsak nawnlou. A tawp lam bang a chu inntek gawp, mi a sawm a sim bang kigiak zeizai hilele, kei lupna mun kha ka pai hak lele na ki-awn. Lalbawi giahna mun ahi chia na awn tel uh ve. Inntek gawp. Khatvei bang chu phalbi lai ahi a, a kua duty te diam zukham nam phelphul ten, number 4 Lamka khosung a ei puak lut hileh kilawm khop a. A nguang ngoh mawk uh. Giahna mun ang hawl khia uh. Ai ai a Golden Triangle a kipan kuang puak lut a, chi khan dong khemkhem uh. Ei puak lut la hilou peuhmah chiang a. Dawnna di omlou hon hawl khia uh. Churachandpur College a giak tou phalbi lai zan vot luai chiang a. Carton box te a pek khat phah in lum. Dak 10, 11 hong ging ta, hong vot ta. Puan silh di omlou ai chia, ettet chia dang omlou. Blackboard la suk silh. I kham sim vingveng lai bang a chu kimu thei zezen in chin. Dak 1 dak 2 hong ging hong vot taktak chu i khe mong teng hik, i khut mong teng hik ta maw. Ihmutna ngaihna om nawnlou ai ve. A huai chiang in a haksatna tungtawn a min Pathian khong mu. Ei bang Camp khong a va lut koih a, deihsaktute ziak khong a center khong a langlang a koih, 15 vei lut ka hi aw, rehab center leh. Hileleh i va lut chiang chialpina hon bawl leuleu maw, i zak sangin, a thuthak di om nawnlou. Penglam tangthu thei a theih mai mah. Penglam tangthu in a i hinkhua hon khek kha lou pi maw, huai dan deuh tai pa. Pathian thu bel leng khoih kha nawnlou mawk maw. A sa sa gai ta. Mun khat bang chu evangelist khat, a chialpina crusade te a tel mun lua ka hih chiang a, a li thuk lam a sep un chiang sim chiang a gen di teng ana kithei. Saptuam uh Pathian kap zek dia hi chih kithei. Ahihkeileh nu sunggil a na om a kipan kon tuam ka a testimony hon gen di. Hong kap di. A gen di teng, tutung hiai pen hon gen kha kei ve aw, i chih khong om lai, a gen khak louh tanpha na kithei maw. Hileleh ei hon khoih kha uang gel leh, a tenor a na kizui thei phial chih dan. A gen di teng leh. Leh ei lam hong khoih kha nawnlou. A huai chiang a, i khamtheihhihna a kum khuang sawt chiang a maw, hon ittu, hon lainattu, hon hehpihtu teng mah va kisun a. Zan lam in a ka pi ngai in a, inn a an nek in a, ka paisuk dek in a, khat hon gen a zan zek ahi a. La leh kipahhuai lou tel maw, tua zaw inn lum zuan di chi'n a, nidang a nong hoh chiang a zaw, mi'n an a nek khit chiang ua, khuang mial dek chiang ua, inn lum zuan a nang kholak zuan di nai maw. Khitui kai koman kah zel ei ve. Hileleh inn a hon koih leh ken a puan tengteng khong zuak gai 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 chia koih theihna ngaihna omlou kei ve. Kei pen maw inn a. Huaiziak mihing itna in hon ban nawnlou a ziak chu ka gen nopna chu, a mihing lampang a in hon ban nawnlou. A ei lampang a leh ki-it zou nawnlou khop a hinkhua om tai ve. Pathian thu leng hon khoih kha ban nawnlou. Cholol gawp, cholol chi dia. Ahihleh, 2000, tu chia hong vak vak kha, 2023 in kha, Lamka North Division EBC in a suahtakna camp chi'n a hon organize ua. Kei leh thalawp mahmah in a min khong va pia lametna mun a di kha thum di ahi a. Min khong ka va piak a leh Meitei gal in hon lap. Meitei gal in hon lap chiang a kha, a camp lamlam leh kingaihtuah kha lou, huai lai chu nuam hi mai, Meitei gal lai chu, khamtheite'n nuam kisa pen mah. Lanva lei nuai khong a dallop sa sa toh blanket toh, gas toh bang toh cooker a an kihuan mai. A suahtakna camp lamlam leh kingaihtuah kha nawnlou maw. Huchia om tou kha, kha bangzah hiam hong pai chiang a kha, a tawp a kha, huai sawng lai bang chu, i tangvalte khong buffer zone khong a ding un chi'n i gam hon veng bit uh. Kou chu i galte gam offensive a kuan, sek toh sik chiang toh kuan in ground zero a tek lei teng na san va kikhen mai zaw e. Hat leh kisa mah, gam leh nam a di'n hah pan ka hi aw. Hon thei phalou nau chi'n a. Huchi khop a hong pang kha December kha hong chin tak a, tek lei lak di leng hong om nawnlou. Chi chia kha mang hong bang ta, suahtakna camp koi a mai di aw, kichi nawn e ve pan a. Chih leh vangphathuai tak a na postpone un chi'n, om thei ana hi thak maw. Huchia kha, ka giahna mun ua kha, lametna mun heutute hong pai un chi'n, lal na lut uh toh leng lut uh chi gari hong pai in hong pi uh ei ve aw. Huai sawng chu kholak a an pi khawm uh toh mi 50 phial mahmah lametna mun a va kisutuah, a nop bang nuam zaizai zezen. Tuntung nitak bang a chu chiak a chiak mai nuam a nuam thei. Tui lum ana awm uh kisil bang chu a kha sim kisil lou i chiang a, i kisilna tui bang vom ngeingei mai maw. A khang a te huang a, a tui luang chu va tawt ten mah lu pei hial leu kilawm e. Va tawt te leh duh deuh gingta lou ka hi chu. Mangphathuai mahmah lut hi, hileleh a zing chiang zingkal hong hi chu kisik ngoingoi zel a, bang hiai a va lut kha ka di aw chi. Safar hong kipan ahi chia maw. Hileleh kong hong kikalh khum ta, huai chu ut leh ut lou a thuak di phot mai ta. Huai na kha haksa takin a kon thuak, kei bang lel petmah, ni thum, sun thum leh zan thum, thou khe lou, zun leh tha lou, ek leh nawn lou. Chia lum tep mai kei ve. Huai tung a, tu khong a ka ngaihtuah thakthak leh Jesu toh ka kibatna khat chu, a ni thum ni a thou nawn kei ve kei leh. Thou nawn ing a ka lupna kia limlang lianpi om in chin ka kiat leh ka ramai zet ka pu di kisa kei ve. Ana kitek gawp man ana hi maw i theihlouh kal a. Ka ramai zen hichi dan ana hi maw chi ngaihtuahna hon khoih kha mahmah uai a. Ahihleh ni 15 kha damdawi toh hoihtak a enkol un chin, ni 15 zoh a kha camp hong kipan ta. Zing an nek ma dakkar 2, sun a dakkar 2, nitak a dakkar 2, Pathian thu hon bei uh. Lamka North Division a pastor tengteng hong kikhawm uh, Pathian thu a hen an hen lut ei ve ua. Ei zak kul leh zak kul lou thu tuam. Khenkhat bang a taloute puan a khawng tunsak zen leh kilawm nuam khop a. Hen an hen lut thak ua, pastor te leh hozou ta phi ngei uai sawng bang a chu. Mu peih lou mai. A ziak chu i taksa la hat nai mahmah lou ei chiang a maw. Ahihleh, hiai thu in hon khoih kha lua, thuthak lua leh thei tuan lou. Hileleh pawt di kuan hong hita. Ka mang hong bang tai ve. Hiai akipan pawt leng kua bel di ka hia, chih kha question lianpi hong om ta maw. Heutute leh den a, ka pu hon gen dan deuh khat a, ka pate lam khong va dap chiang ua kha, ana khawl aw kou zaw, a sih hial leh ka vui di ua, kou kiang a zaw hi dah mai e. Chi ta uh, a khut hon sawp siang type sim ta uh maw. Ka nite kiang chi kha, hong kipass tuah ta uh. Hithei mahmah lou, hon la nuam om ta lou, sungkuante lam. A chi chia ei leh mang bang tai chu, hiai tan i dam ngal a leh, a khamtheih la kingawl tai chiang a suahtak bel ki ut ta hi leh, belh di om nawn lou ve, kei bawl mahmah ziak ahi chu. Amau hon bawl hilou maw. Huchia kha, thumna bang an ngawl zen a thum in Toupa belh di hon pia in chi khong a thum ka hi chu. Ahihleh, huai a ka thum lai a kha, hichi khong a thum zel ka hi chu. Toupa, a hihtheih liai leh, belh di hon pia in. Hiai akipan in ka hoih ta ding a, khamtheih ka bawl nawn mahmah kei ding, chi khong a thum ka hi chu. Huai ban ah, chih leh kha heutute'n kha ka omna di ka belh di theilou ahih chiang ua kha, LWC a na lut suk di hon chi uh maw. LWC a course kum 1 leh kim hi lai, tep theih muam theih la bangmah hih theih lou, love song la ngaih theih lou, niteng a kikhawm uh hi lai, ka ramai se, na kut lou la tel Toupa hi, hiai leh Jesu bang nawn sim kei ve. A hihtheih leh Toupa hiai nou toh kipel sak in. LWC a lut sak mahmah ken la Toupa ka belh di hon pia in chia kithum kei ve. Hiai kar khat sung kha chu kei dia thumna application submit tou demand letter thon tou hi maimai lou kei dia chu. Battlefield chi galdouna phual taktak ahi chu. A ziak chu, kei thu hilou in nang thu hi hen chi theilou mawk kei ve. Nang thu hilou in kei thu hi hen chi teitei sawm chiang a kha, na gimhuai dan huai kar khat chu, ka theih dan a sawt penpen a thei ka hi chu. Ahi ziak hi theilou, Pathian in belh di hon pe tuan lou. Huai lai a ka lungsim a hong om hiai mai ve. Kum 10 vel paisa kha LWC te'n kha New Bazar a sun chiang a fellowship hong nei uh. Huai ban ah tua Muia veng a omna mun ua kha Alpha Course in chin Pathian thu maw sun chiang a class bawl un chin huai a kha Pathian thu hon hilh un sun chiang a an kha lim a lim thei meh khong hon bawlsak un chin ua an duh man a va kihoh hiai ua leh gilkial man khong va kihoh in chin an va kine. Huai a New Bazar a fellowship na bang ua leh a Pathian thu deih luat man leh hi kei. Singpi leh sang khong va kidon, kiken zoina di khong va kizang maimai. Hilele huai zawn ka hoh sung a kha, khitui kai zen a heutute'n hon thum saksak mai uh. Huai hun a manphatna theilou, huai hun a phattuampihna leh theilou. Hilele tua LWC a lut suk di chih question mark lianpi om chiang kha, huai a heutute khitui ka lungsim a hong om tak hi ve aw. Huai ban ah khatvei HDFC Bank mai, ni nih ni thum an ne lou, ka tut leh, LWC te director pan kha, Lalbawi, hihtheih dang ka nei kei, na nek di na gilvahna di hiai in va lei in chia 100 hon pia in chin. Kei leh kin a kin a pai in nek di va lei. Huaite khong hon ngaihtuah ka ta kei chu. Huai a deihsakna thilpiak 100 hon piak ka gilvahna di. Huai lai ka lutung a khut nga khitui kai zen a kap ngoihngoih a nite'n ka lungsim a om tak maw. Huai ban ah Lamka North Division te'n a biakin teng a hon thumpih, hon thumpih mai hilou thilpiak a van, silh leh ten a dim a hong tung gige mai maw. Second hand sin seng hilou. Ka silh lai, ka ten lai toh lut ing a kong pawt a bag lianpi nih toh hong pawt ka hi chu. North Division te ziak ahi huai teng leh. Thumna mai hilou a, a thu a thil neu chikchik non piak teng kha hon man kha hi chu kei. Huai Pathian itna kha a mite tungtawn a kon muh pen a chiang luat chiang kha, kei a nang thu hilou in kei thu hi hen chihna di vual om nawnlou. Aw Toupa, kei thu hilou in nang thu hi hen kon chih theih tak a kha, ka puak zang ang zang hi ve aw. Huai a LWC a ka pai suk dek bang ua chu gari ang kha suk in chin, heutupa Khanlian te lawi in gari sunga kha kuvan khilai un chin, lehkha zial cigarette khon khilai. A lim leh lim nawnlou hi huai a. Ngawl di thouthou hi tai chia maban maw. A lim leh lim nawnlou hi lele, Toupa kei thu hilou in nang thu hi hen kon chih theih tak a, LWC ka om a kha thum nawnlou, Pathian aw hon za ta kei ve huai a. Pathian aw za kichi a nak manphat dan. Bible chang i hon sim a leh Pathian huai tungtawn a hon houpih ta maw. A phatna laisakte tungtawn a hon houpih. I thil tuahte, i thil muhte, i thil zakte tungtawn Pathian aw chauh i hon zak chia, huai in i hinkhua hon khek hi ve aw. Huai hun a LWC ka om sunga ka bang khat kha, nidang a ka thumna ngaihtuah, Toupa belh di hon pia in ka chih chih kha Pathian in belh theih dia hon bawl nuam hi zaw hi chu. Tuna mi tuai hom ka ran lel ua, ka thumna hong kipum khek dan chu, Toupa belh di hon pia in chi nawnlou a, Toupa hon bel di mi hon pia in chi kei ve tua. Tua ka omna mun uh kha mi'n a thawn in hon keisak ua, mi tuai hom, Abundant Life Ministry chihna ka pan ua. Zan tak bang a Reverend nih toh Delhi lam toh Aizawl toh i chak toh online conference call a kicall ung a, khamtheih toh kisai a bangchi panlak dia chia hon dong ta uh ei chu. Hiai ka thil tuah tengteng tungtawn hon dong ta. Ban a Nineveh thumna kha va tel zel ka hih chiangin a, huai zoh in a nidang a Axis Bank mai a ka giah lai a, antun hon tawite maw. Antun hon tawi a, polythene hon tawi lingliang huai, ka neknekte kha zal lam a Nineveh thumkhawmna mun a ka va tel a, missionary a Muslim gam a kuan dek kha kou ministry ni a lawmpa toh 1000 a panpih thei mawk kei uh chu. Pathian mun tupina din kon kisialna lampang hilou in maw. Huchidan in a Pathian in kei thu hilou in nang thu hi hen hon chih theih chiang kha Pathian in lamdang tak a ei lam a transformation kikhekna om chin i thumna la bang hong kikheng mai. Hiai kha thupi sa lua ngai. Ka gen dek chiang kha a gen di dan bang siam zezen lou maw. Tuna ka mi tuai hom uh kha i chi dan ei ve. Tua ka tot khak dan dan a rehab center a om ta. Hilele a course hong bei di kuan chiang a belh di kichian neilou. A dim ham. Lametna mun zal lam in a sharing ka va nei a, huchidan course zou khin i chia om lemlum mai. LWC a la huchidan a mi 20 vual om lak a 18 khong a course hon zou leu leh paina di kichian neilou ei ve ua. A kichian neite leh i thilbawl ziak a sungkuante'n baihsam tak a hon accept lou di uh. A boruak dik nawnlou. A muang a muang nawnlou. Tuna ka lawmpa khat uh naupang khat i lak a hong tel thei kei a, damlouhna ziakin inn lam a va kienkol a. Huai bang kum khat leh lang LWC a om khawm. Tep theih muam theih tan a leh kisusiang ta. A khamtheih leh buai nawnlou hilele inn lam a kik tak a, a nu'n ka dip hawm chi lai ve, lau thawng lai chu. Ahi di mah ei ve. I tate'n khamtheih a hong kibual taktak chuan nu leh pate i dip hawm mah ei. A ziak chu tup leh ngim leh nei thei nailou khong a hong pawt chiang ua maw, beidot huai ei chu. Huaite a din a, tua ka chih bangbang category teng a din a mi tuai hom khat. Chia kha ka na ran ua hia, tuna mi thum ka om ua. Huchidan ka hi ua. Tua kon gen sau luai zal ua, tua ka naupang kolpa bang un chu kou na sem ung a maw. I chia. Ahihkeileh mi phatuam ngaite khong in a hon piak khawm khong uh. Tuni a cheng khat leh neilou a kipan kha Pathian ka innsung dim uan koih mai. Lupna hitaleh washing machine te zum leh bel dim mai. Nou tua leh hong en leute a thingkang phai a hong kai uh. Nan chi ding a. Tua ka ompih uh naupang bangin kha a nu recharge phone a bei chiang a recharge sak zou tai chu. Pathian ni chiang a inn lam va pha in chin, sa ser khat ser nih khai a, a nu a pate sa va khilai. Kikhopna nei dingin Bible chang khat sim a thumna khat va nei. A ni tua dan a kum khat a hih zom leh a nu dip hawm bei de ve. A bei lou tak leh Pathian min in ka gen ngam. Huai dan ahih ziakin a, tuni'n a hichibang a mangbatna nei kha khong na om ua leh, tu kha, kha tawp lam a kipan mi la di ka hi uh. Mi tuai hom rehab center bel hilou maw. Phone khong tawi phal, inn lam leh phak phal uh chidan, rehab center a kipan hong pawt chiang ua. Sawltak Paul a in a, ken a chi ka tuh a, Apollo in tui a buak a, a khangsaktu bel Pathian ahi a chih bang a. I rehab center te un a chi ana tuh, i camp te ua, hotdamna camp te a, Pathian thu a chi bel hong kituh ve, hotdamna thu hilele. a tui buahna na na sem di chiang kisa ka hi ua. Pathian